Biji galo makan caknyo. Wih, lemak nian, Pik, di sini, Pik. Nak nambah apo? Tambah apo? Apo lagi nak nambah? Hah? Hah? Jadilah, lah kenyang ah. Katik ni apo yang nak nambah? Bungkus be, Pik. Hah? Bungkus, duit? Bungkus. Duit nak nambah? Bungkus. Pesan duit, jangan susah. Bunda nak nambah, Bunda? Tidak? Dah kenyang. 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 Ini nah, saya bungkus, bungkus lah, bungkus, bungkus. Iyo, jangan susah. Ah, jadi. Iya, Pik, ya. Iyo, nak kepiting lagi apo? Oh, cak jalan-jalan nian kau apo nak mayarnyo? Ai. Toke habis panen. Mahal ini, Pik, kau dak katek duit. Ah, iyo. Lemaknya Bunda, eh. Tapi amen kagek kita datang sini, nak minta bayar lagi, tidak apa-apa. Jangan jadi masalah. Pokoknya aku galo mayar. Tiap ke sini aku galo nraktir. Woi, Fikri, kau nak traktir? Oh iya, alhamdulillah. Sudah, kau nak bayar. Aku tadi niat nak bayar, kau nak bayar juga deh. Ya, biarlah aku. Ya. Yuk. Hitung lah, yuk, hitung. Galo-galonyo ni 230-an. 230, biarlah aku, Cek, yang mayar. Tenang bae. Ai, sudahlah. Sekali-sekali. Aku bayar banyak, 230 tu. Ado apo kau duit itu? Aduh, tenang bae. Aku tinggal mayarnyo bae, berapa, Pak? 230 ribu. Sudahlah, kamu.